Yaꞈ nyi ngaˬ hui a kaˇ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve G'uiˬsha ve Liꞈ hpu htaꞈ g'aw ve awˬ hk'aw lo teˇ geh bon lawˬ k'ai veuˬ. Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 3 ma, ka naˉ 11 leh 12 hk'a gaˬ g'aw tuˬ yoˬ. Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 3, ka naˉ 11 leh 12 awˬ hk'aw lo, Liꞈ hpu hk'aw bvuhꞈ taˍ ve, Hteˇ ve cawˇ ve chaw maˇ cawˬ, teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ tehˬ ve yoˬ. Shiˍ ve chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ. G'uiˬsha htaꞈ ca ve chaw htawˇ teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ. Chaw hk'a peu-eˬ yaꞈ k'aw yaꞈ k'ai peuˬ. Yawˇ hui hk'a peu-eˬ hk'a shuˍ shuˍ awˬ bon maˇ cawˬ ve chaw hpehꞈ la peuˬ. Daꞈ ve kanˉ htaꞈ te ve chaw maˇ cawˬ. Teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ tehˬ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ teˇ moˍ chaw kaꞈ maˇ ve, ciˇ caˬ yaˇ bon yaˇ shinˉ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ cawˬ ve, committee awˬ hoˉ naˬ teˇ hpaˍ kaꞈ kanˉ hk'a dehꞈ te g'a ve, chi pa taw awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ peˬ k'ai pa k'ai ve hk'e le ngaˬ hui htaꞈ hk'a dehꞈ maˍ laˇ sheh k'ai laˇ g'a ve saˍ laꞈ htaꞈ ngaˬ hui ca tehꞈ k'oˆ leh, hk'aˬ hk'e k'oˆ kaꞈ i jaˇ-oˬ ve bon hpawˇ-oˬ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ k'o, M.Div i jaˇ-oˬ ve, ca g'a k'o, degree g'a ve, PhD g'a ve chaw g'a hpehꞈ piˇ ve yoˬ. A shaꞈ kaꞈ 45 hk'awꞈ awˬ leuˉ maˇ g'a hpehꞈ. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ g'aꞈ nyiˇ shehˆ g'aˇ awˬ leuˉ maˇ g'a cawˬ. Awˬ shehˍ hpaˇ kaꞈ nyiˇ haˍ lawꞈ lawꞈ haˍ yawˬ lawꞈ lawꞈ ve maˇ g'a hpehꞈ, nyiˇ shaˉ ve g'a hpehꞈ ve, chi hk'e ve saˍ laꞈ htaꞈ ngaˬ hui ca tehꞈ k'oˆ leh, jehˬ daꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, liꞈ teˇ maˬ loꞈ la ve yoˬ. Nawˬ hui saˍ laꞈ loˍ ve tehꞈ shiˍ leh, ngaˬ htaꞈ saˍ laꞈ te tcuh laˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Ngaˬ lehˬ, a shaꞈ 60 hk'awꞈ hk'e gaˬ peuˬ ve chaw mawˇ paˍ lonˉ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ teˇ hkui teˇ hkui shu aꞈ te yaꞈ ve pa taw, 39 hk'e jawꞈ laˇ ve kaꞈ, ngaˇ pawˆ hk'a gaˬ ngaˬ g'a hkanˍ ve. Ngaˬ k'ai leh bon ca maˍ-e k'o, venˇ yaˇ teˇ hpaˍ deuˇ shaˉ te tawˇ g'awˬ daꞈ leh yaꞈ daꞈ deˇ daꞈ ve, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ luˬ tuˬ te taˉ jaw ve htawnˍ hk'aw lo geh tuˬ ve, suh tuˬ kaꞈ te taˉ jaw ve, awˬ hk'oˆ kaꞈ ngaˬ mehˆ shiˍ hk'a leh kaꞈ maˇ mawˬ daꞈ maˇ kehˬ daꞈ, ngaˬ bvuhꞈ ve laꞈ meuˇ kaꞈ uiˍ jaˇ ve yoˬ k'oˆ leh, liꞈ kanˉ ca lawˬ te la ve liꞈ chi htaꞈ g'aw ve teˇ yanˇ htaˇ, committee awˬ hk'aw lo awˬ hoˉ ka htaˇ teˇ hpaˍ htiꞈ caˍ ve, chi hk'e ve chaw a shu le, ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma dawˇ ve le, chi hk'e ve kaꞈ ngaˬ hui geh kanˉ te k'oˆ ve a shu le chi, liꞈ g'aw paˍ k'oˆ ve, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ, yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ g'aˇ hteꞈ uiˍ la mvuh la ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ te kaꞈ ngaˬ hui lehˬ, daꞈ jaˇ ve, cheuˬ jaˇ ve, biˇ jaˇ ve, teꞈ chiˉ k'oˆ kuiˬ yaw kuiˬ maˇ cawˬ ve hk'a peu-eˬ kaꞈ shuiˆ hpehꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ heuˆ gaˇ ve awˬ ngaˬ hui chaw yaˇ ve awˬ liˇ yoˬ. Chi hk'e le ve nyi ma cawˬ ve chaw teˇ g'aˇ ve nyi ma chaw, aˬ htoꞈ ma ve nyi ma le k'o, utopianism le, utopianism, စိတ်ကူးယဉ် ve nyi ma hk'aw ca dawˇ guiˇ ve, nyi ma hk'aw ca heuˆ gaˇ ve hpehꞈ gaˇ ve ca dawˇ guiˇ ve nyi ma hk'e ceh hpehꞈ ve yoˬ ce. Utopia k'oˆ ve chaw စိတ်ကူးယဉ် ve, ca hpehꞈ maˇ g'a miˬguiˬ chi hk'oˆ biˇ jaˇ ve lawꞈ jaˇ ve teꞈ chiˉ kaꞈ k'oˆ tuˬ yaw tuˬ maˇ cawˬ ve, maˇ cawˬ leh tuiˆ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, awˉ k'aꞈ nuˇ teˇ hpaˍ hu kaꞈ, hk'aw k'awꞈ-a ve, hk'aw k'ehˉ-a ve, mehˆ hpui-a ve, mehˍ cheˇ-a ve, ceˇ paˍ caˍ ma htaꞈ taˍ leh chaw yaˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ paw la taˍ leh kaꞈ maˇ hk'eun-a ve, paw la taˍ leh kaꞈ awˬ hk'eun maˇ biˇ-a ve, maˇ biˇ maˇ lawꞈ-a ve chaw hk'a biˇ cawˬ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui teˇ hpaˍ chaw biˇ jaˇ ve, lawꞈ jaˇ ve, daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui ca ve teˇ yanˇ htaˇ, g'a tuˬ hehˉ laˇ. Chi pa taw, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma ve teˇ ceuˬ htaꞈ cuˇ leh awˬ g'aˇ piˇ gaˇ le k'o, Hkriꞈ yaˇ hui ve biˇ jaˇ lawꞈ jaˇ ve a shaꞈ, awˬ kaˍ awˬ nu ve biˇ ve lawꞈ ve a shaꞈ maˇ heˆ. Hkriꞈ yaˇ g'a hpehꞈ ve pa taw, biˇ jaˇ lawꞈ jaˇ ve a shaꞈ teˇ maˬ ve awˬ lawn teˇ geh henˇ yuˬ k'ai gaˇ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, aˬ htoꞈ ma ve teˇ ceuˬ htaꞈ kaꞈ yehˇ caˇ maˇ g'a lawꞈ lawꞈ haˍ yawꞈ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ mehˍ. Oˇ ve hk'a shuˍ, aˬ htoꞈ ma ve teˇ ceuˬ htaꞈ tcuh piˇ-a kaꞈ te g'a lawꞈ lawꞈ cheuˬ jaˇ ve chaw kaꞈ maˇ cawˬ. Ngaˬ hui chaw yaˇ hk'a peu-eˬ lehˬ, teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ nyiˇ g'aˇ nyiˇ ceuˬ daꞈ ve cawˬ ve hk'e le, teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ nyiˇ g'aˇ nyiˇ ceuˬ maˇ biˇ maˇ lawꞈ maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ hk'a biˇ cawˬ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ teˇ ceuˬ ceuˬ te-a te k'o, a shu k'oˆ laˬ heˆ shu k'oˆ tuˬ maˇ cawˬ tuˬ awˬ pon daꞈ jaˇ ve awˬ hk'aw te-a tehꞈ nawˬ dawˇ nyi chehˇ k'o, teꞈ chiˉ kaꞈ te tawˆ tuˬ maˇ heˆ ceˇ. Awˬ lawn k'o, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ te kaꞈ daꞈ jaˇ ve te leh maˇ yaꞈ tuˬ te maˇ g'a k'oˆ ve, suhˉ jehˬ shehˍ hpaˇ kaꞈ suhˉ jehˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo dawˇ coˇ gaˇ coˇ leh jehˬ yaꞈ e puiˉ ve yoˬ. Naˆ tsuhˇ gu paˍ saˍ laꞈ g'oˍ kaꞈ dawˇ coˇ gaˇ coˇ leh naˆ tsuhˇ gu yaꞈ e puiˉ ve, yawˇ awˬ to kaꞈ naˬ puiˉ ve, suh puiˉ ve yoˬ. Chaw yaˇ k'oˆ ve chaw biˇ lawꞈ ve maˇ cawˬ. Ca biˇ lawꞈ kaꞈ maˇ g'a. Chi pa taw chi hk'e maˇ biˇ maˇ lawꞈ ve cawˬ maˇ jaˇ ve miˬguiˬ hk'oˆ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ biˇ lawꞈ ve k'oˆ chi aˬ htoꞈ ma ve le. Hk'aˬ hk'e te k'o biˇ la tuˬ le. Chi pa taw Liꞈ hpu hk'aw lo maˇ biˇ maˇ lawꞈ ve chaw teˇ hpaˍ ve awˬ lawn ngaˬ hui awˉ lawˉ peu henˇ yuˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, biˇ lawꞈ la tuˬ awˬ pon te laˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ ve awˬ bon htaꞈ haꞈ yuˬ g'a tuˬ awˬ pon awˬ lawn nyiˇ maˬ pehˬ ve awˬ hk'aw lo teˇ geh henˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Awˉ lawˉ peu teˇ maˬ lehˬ, chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ biˇ lawꞈ. Daꞈ ve chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ. Liꞈ kaˇ laˇ hkawˇ kaꞈ teˇ hkawˇ cawˬ, No man is perfect le. Hk'aˬ hk'e ve chaw maˇ k'oˆ, biˇ lawꞈ ve chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ k'oˆ ve yoˬ. Yehˬ shehˍ g'aw k'ai taˍ ve Liꞈ hpu hk'aw lo kaꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Liꞈ hpu hk'aw bvuhꞈ taˍ ve, ngaˬ hui awˬ Liꞈ hpu chi a cuˉ a ve, Liꞈ hpu a cuˉ leh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, Liꞈ hpu hk'aw hk'aˬ hk'e k'oˆ taˍ le. Hteˇ ve cawˇ ve chaw maˇ cawˬ. Teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ ceˇ. Hteˇ ve cawˇ ve chaw, shiˍ ve chaw maˇ cawˬ. G'uiˬsha htaꞈ ca ve chaw kaꞈ teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ. Chaw hk'a peu-eˬ yaꞈ k'ai peuˬ leh, yawˇ hui hk'a peu-eˬ hk'a shuˍ shuˍ awˬ bon maˇ cawˬ ve chaw hpehꞈ la peuˬ. Daꞈ ve kanˉ htaꞈ te ve chaw maˇ cawˬ. Teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ. Chiˇ mvuh ve liꞈ awˬ hk'aw lo ve tawˇ hkawˇ a cuˇ leh yaw a ve maˇ cawˬ ceˇ. Daꞈ ve chaw maˇ cawˬ, biˇ ve chaw maˇ cawˬ, shiˍ ve chaw maˇ cawˬ, G'uiˬsha ca ve chaw maˇ cawˬ, teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ. Tawˇ hkawˇ chi ve teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh kaˇ laˇ kaꞈ tawˇ hkawˇ tawˆ la ve yoˬ. No man is perfect. A shu kaꞈ biˇ lawꞈ ve chaw maˇ cawˬ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ tawˆ la ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ tuˬ yoˬ. K'o, yaꞈ nyi bon yehˬ hk'aw lo mui a ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ biˇ a ve chaw, lawꞈ a ve chaw, k'oˆ kuiˬ yaw kuiˬ maˇ cawˬ ve chaw ngaˬ hui awˬ hk'aw lo kaꞈ teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ. Mvuhˇ haw awˬ hk'aw lo bon hkawˇ htaꞈ na chehˇ ve ngaˬ hui hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, biˇ a ve chaw, lawꞈ a ve chaw maˇ cawˬ. A shu teˇ g'aˇ le le kaꞈ maˇ biˇ maˇ lawꞈ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ cawˬ ve deˇ deˇ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ g'aˇ uiˍ kuiˬ a taˍ chehˇ kaꞈ cawˬ ve hk'e le, g'aˇ nuˇ kuiˬ kaꞈ hk'a biˇ cawˬ taˍ ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi htaˇ, Liꞈ hpu hk'aw lo nyi ve k'o, G'uiˬsha leuˆ yuˬ a ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ maˇ biˇ maˇ lawꞈ kuiˬ cawˬ a ve chaw deˇ deˇ hpehꞈ ve law. Awˬ hkuiˉ peuˬ liꞈ ka naˉ ve 91 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha miˬguiˬ teˇ maˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ iˉ kaˆ tsuhˇ baˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, shu aꞈ kehˉ daꞈ jaˇ, hteˇ jaˇ, cawˇ jaˇ tehꞈ k'oˆ leh leuˆ yuˬ taˍ ve Noˉaꞈ leh yawˇ ve yehˬ k'a yaˇ teˇ hpaˍ ceh ponˬ k'ai-oˬ ve kaꞈ, oˇ ve teˇ nyi meh Noˉaꞈ meh maˇ nawˇ maˇ hteh, a pehˉ meuˇ g'uiˬ g'awˬ dawˬ bvuhˆ leh, k'oˆ nyi-ehˍ te leh k'oˆ k'oˆ pui pui te zaꞈ ve law tehꞈ k'oˆ a ve yoˬ. Shu aꞈ kehˉ hteˇ jaˇ cawˇ jaˇ-oˬ ve mvuhˇ, venˇ yaˇ chaw yaˇ teˇ hpaˍ aꞈ kehˉ daꞈ jaˇ tehꞈ k'oˆ ve Noˉaꞈ nehˉ a, yaꞈ nyi tawˇ hkawˇ k'o tzuhˬ g'awˬ hpu dawˬ bvuhˆ zaꞈ ve chaw hkawˇ maˇ nawˇ nehˇ te zaꞈ ve chaw hpehꞈ ve law. Awˬ hk'oˆ kaꞈ, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ tuˬ awˬ pon hk'a dehꞈ dehꞈ leuˆ yuˬ taˍ ve Aˍbraˍhanˍ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ, yaꞈ kuiˬ g'aˇ nuˇ kuiˬ cawˬ ve law. Awˬ lawn k'o, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo hpaw-e htaˇ, yawˇ ve awˬ miˇ ma Saˍrehˇ daꞈ jaˇ ve pa taw, Eˇjiˇtuꞈ chaw yaˇ miˇ chi htaꞈ heuˆ gaˇ k'o, chi ve lehˬ ngaˬ ve awˬ miˇ ma yoˬ k'oˆ k'o, ngaˬ tiˇ pehˍ leh chi ve htaꞈ heuˆ laˇ tehꞈ yawˇ dawˇ ve law. Chi pa taw yawˇ a htoꞈ ma te le. Ngaˬ nyi ma tehꞈ k'oˆ piˇ mehˍ. Saˍrehˇ kaꞈ ngaˬ awˬ nyi ma yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Awˬ tehˬ awˬ na kaꞈ awˬ nyi ma tehˬ tehˬ yoˬ law. Aˍbraˍhanˍ ve awˬ miˇ ma Saˍrehˇ chi Aˍbraˍhanˍ ve awˬ pa awˬ miˇ ma caˉ geh gaˬ la taˍ ve yaˇ miˇ hpehꞈ ve pa taw, awˬ nyi ma k'oˆ kaꞈ cawˇ a ve yoˬ. Hk'e kaꞈ awˬ nyi ma k'oˆ tcuh ve, awˬ nyi ma k'oˆ leh heˍ ve, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ k'oˆ leh lawˬ a ve kaꞈ yawˇ teˇ ha hk'awꞈ gaˬ awˬ kaꞈ maˇ g'a ve pa taw, htawˇ dawˇ nawˬ dawˇ teˇ hk'awꞈ a heˆ nyiˇ hk'awꞈ a heˆ te leh, awˬ leh meuˇ G'uiˬsha ve ka tiꞈ maˇ biˇ la sheˍ htaˇ, Eˇjiˇtuꞈ maˬ Haˍgaˍraˆ htaꞈ heuˆ tcuh kaꞈ heuˆ ve yoˬ. Yaˇ k'awꞈ hu a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Saˍraˆ k'awꞈ nyi maˇ g'a leh g'aꞈ k'oˍ k'oˆ kaꞈ k'awꞈ g'aꞈ k'oˍ tcuh ve yoˬ k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve. Yaˇ k'awꞈ paw la ve, Iˉcaˆ k'awꞈ paw la htaˇ, Iˉcaˆ leh Iˉsaˍmeˍlaˆ teˇ geh k'awꞈ guiˇ htaˇ, Saˍraˆ chi awˬ shinˉ teˇ geh maˇ caˇ tcuh gaˇ leh, g'aꞈ k'oˍ k'oˆ piˇ a kaꞈ, nawˬ aꞈ cawˬ ve yoˬ k'oˆ leh awˬ miˇ ma ve a loˍ te leh g'aꞈ k'oˍ tcuh ve k'oˆ ve htaꞈ Liꞈ hpu hk'aw nyi k'o g'a mawˬ ve. Aˍbraˍhanˍ kaꞈ ngaˬ hui ve mehˆ shiˍ hk'aw nyi k'o, biˇ lawꞈ a ve teˇ k'o maˇ heˆ awˬ. G'aˇ nuˇ kuiˬ cawˬ ve deˇ deˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve. Yawˇ ve awˬ haiˬ paˍ Yaˍkoˆ hk'e yoˬ law k'o, Mehˆ maˇ mawˬ ve awˬ pa kaꞈ heˍ ve, yawˇ ve awˬ pfuhˍ kaꞈ cuˇ yiˍ awˬ k'awehꞈ te leh heˍ ve, chaw heˍ paˍ teˇ g'aˇ, awˬ viˉ paˍ kaꞈ heˍ ve, heˍ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ kaꞈ G'uiˬsha hk'a leh leuˆ yuˬ leh yehˇ taˍ ve yawˇ kaꞈ g'a nuˇ kuiˬ cawˬ ve yoˬ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ G'uiˬsha leuˆ yuˬ taˍ ve G'uiˬsha ve chaw Moˉseˍ htaꞈ k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ tawˇ tsuhꞈ ve ceˇ. Tawˇ tsuhꞈ ve awˬ hk'aˇ te awˬ hoˉ te g'a-o. Yawˇ tawˇ tsuhꞈ chehˇ ve nyi leh shu g'uiˬ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ tawˇ tsuhꞈ ve Moˉseˍ htaꞈ G'uiˬsha leuˆ yuˬ ve, nyi ma kaꞈ maˇ zuhˬ, nyi ma ngeh jaˇ ve htaꞈ kaꞈ teˇ pawˆ yawˇ htaꞈ k'awꞈ leuˆ yuˬ leh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ awˬ hoˉ k'awꞈ te tcuh ve, chi pa taw teˇ hkui teˇ hkui yawˇ deˇ tawˆ la ve, yawˇ beuꞈ tawˆ la ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha teˇ ceuˬ k'oˆ yawˇ teˇ ceuˬ te leh Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ hk'aw maˇ g'a loꞈ e taˍ ve, awˬ miˇ ma kaꞈ awˬ suhˉ teˇ g'aˇ k'awꞈ k'awꞈ heuˆ ve kaꞈ Moˉseˍ awˬ hk'aw lo cawˬ ve, maˇ biˇ maˇ lawꞈ kuiˬ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha nyi ma cawˇ jaˇ tehꞈ k'oˆ ve hkunˉ hawˉ hkanˇ Daˍviˆ kaꞈ ngaˬ hui shiˍ a ve hk'e yoˬ. Maˇ hkawˇ k'o, taˍ naˍ taˍ maˇ, awˬ miˇ ma teˇ g'aˇ peuˬ teˇ g'aˇ heuˆ ve, awˬ hkuiˉ peuˬ teˇ g'aˇ mehˆ k'o hk'a heuˆ ve hk'a peuˬ kaꞈ shu miˇ ma tiˉ tiˉ ve yoˬ. Sawˉluꞈ ve yaˇ miˇ Miˉhkaˍlaˆ maˇ heˆ k'o awˬ kaˍ awˬ nu ve hk'a peu-eˬ shu miˇ ma tiˉ heuˆ a ve hpehꞈ chehˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve, shu miˇ ma g'a tuˬ awˬ pon yawˇ te geuꞈ hk'a dawˇ tawˆ-e kaꞈ te ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve, ngaˬ hui chaw yaˇ ve mehˆ shiˍ nyi k'o te maˇ na ve kaꞈ te ve, g'aˇ nuˇ kuiˬ chi hk'e cawˬ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha yehˇ chehˇ ve yoˬ. Tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ yoˬ law k'o, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ciˍ yanˍ ve fawˉ mehˍ ve, hteˇ k'oˆ k'o, bon kawˇ lonˉ teˇ htaˇ bon kawˇ, Saˍteˍhpanˍ haˉ pui baˬ pehˍ ve kaꞈ, Pawˇluꞈ te ve yoˬ. Hteˇ k'oˆ k'o, Pawˇluꞈ htaꞈ pa taw g'a suh ve Saˍteˍhpanˍ chi kaꞈ, yaꞈ hk'aˇ, chi hk'e ceh ceh haiˬ ve chaw teˇ g'aˇ kaꞈ G'uiˬsha k'awꞈ maˇ biˇ lawꞈ ve chaw G'uiˬsha k'awꞈ yuˬ yehˇ leh, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo k'awꞈ yehˇ taˍ ve, tcuh yaˇ uiˍ Peˍtruˆ yoˬ law k'o kaꞈ le, maˇ biˇ lawꞈ ve chaw yoˬ. Cuˇ yiˍ kaꞈ maˇ biˇ, Gaˍliˍlehˇ g'uiˬ po ceh ngaˇ ca chehˇ ve Gaˍliˍlehˇ chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve, မျိုးချစ်စိတ် le, ဝန်တာနုစိတ် le, ပြင်းထန် jaˇ ve chaw hpehꞈ ve, shu chaw a ciˉ kaꞈ nyi maˇ g'a. Nyi ma vaiˇ jaˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ shu ca hpehˇ la pawˆ teˇ aˉ htaw g'awˬ tawˆ leh, paw hkuˇ lonˉ ve awˬ ceˬ paˍ Maˍlaˍhkuˆ ve naˍ paw kaꞈ chaw cheˆ sheˍ ve chi hk'e te nyi ma vaiˇ ve, nyi ma kaꞈ uiˍ jaˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ shu hpeh k'ai ve hk'aˇ suh k'awꞈ g'aꞈ yuˬ leh ca k'awꞈ jaˆ nyi ve, shu nawˬ Yeˍsuˆ geh ve chaw yoˬ maˇ heˆ laˇ k'awꞈ piˇ htaˇ, kawˆ puiˉ ve piˇ paˍ hk'e yoˬ, ngaˬ maˇ shiˍ kaꞈ shehˆ pawˆ hk'a gaˬ k'awꞈ g'awˬ hkaˆ ve Peˍtruˆ, maˇ biˇ maˇ lawꞈ kuiˬ cawˬ ve yoˬ. G'a nuˇ kuiˬ cawˬ ve biˇ a ve chaw maˇ heˆ. Awˬ hk'awꞈ nawˉ tcuh yaˇ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ kaꞈ aˬ htoꞈ ma k'oˆ tuˬ cawˬ le. Yeˍsuˆ htaꞈ shu hpeh k'ai k'oˆ htaˇ hk'a peu-eˬ kaꞈ, maˇ hkawˇ k'o, cehˇ pyaˆ ngehˇ pyaˆ, hpaw mehˉ peuˬ ve teˇ hkeh teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ mawˬ htaˇ hk'a gaˬ hk'a peu-eˬ hpaw k'ai peuˬ ve yoˬ maˇ heˆ laˇ. Yawˇ liꞈ ka naˉ ve 8, ka naˉ 10 awˬ hk'aw lo g'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ hui awˬ hk'aw lo venˇbaˆ maˇ cawˬ tehꞈ dawˇ ve chaw teˇ g'aˇ awˉ lawˉ peuˬ haˉ pui shiˍ baˬ-oꞈ tehꞈ k'oˆ htaˇ, paw hkuˇ lonˉ aꞈ taˍ leh Hpaˍriˍsehˇ hk'a peu-eˬ kaꞈ maˇ baˬ haˉ leh hpaw-e ve, tuˍ hpaw-e ve yoˬ k'oˆ ve kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Chi pa taw no man is perfect. Chaw teˇ g'aˇ kaꞈ biˇ lawꞈ ve maˇ cawˬ k'oˆ ve chaw, Liꞈ hpu hk'aw lo hk'a dehꞈ k'oˆ a ve hk'e le, daꞈ ve chaw maˇ cawˬ, biˇ lawꞈ ve chaw maˇ cawˬ. Ngaˬ hui hk'a peu-eˬ kaꞈ maˇ biˇ maˇ lawꞈ ve chaw deˇ deˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ k'o hteh ve, ngaˬ k'o cuˉ a ve, yawˇ k'o k'awꞈ a ve, yawˇ k'o baˬ ve, yawˇ k'o pawˇ a ve, maˇ biˇ maˇ lawꞈ ve chaw deˇ deˇ hpehꞈ ve pa taw, hk'aˬ hk'e te leh uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ ca te g'a tuˬ le. G'uiˬsha awˬ daꞈ jaˇ ve htaꞈ tiˉ heuˆ gaˇ ve, G'uiˬsha awˬ biˇ jaˇ ve htaꞈ tiˉ heuˆ gaˇ ve, G'uiˬsha htaꞈ ca tuˉ taˇ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ ehˉ teˇ hpaˍ kaꞈ teꞈ chiˉ awˬ kuiˉ awˬ haiˇ maˇ cawˬ ve nuˇ paˍ ehˉ, yawˬ ehˉ, aˉ cheꞈ ehˉ g'a tuˉ tanˇ laˇ ve k'oˆ ve law. Teꞈ chiˉ awˬ kuiˉ awˬ haiˇ maˇ cawˬ ve hk'aw caˇ tuˬ le. Chaw yaˇ awˬ hk'aw lo teꞈ chiˉ awˬ kuiˉ awˬ haiˇ maˇ cawˬ ve chaw ca maˇ g'a. K'o, teꞈ chiˉ awˬ kuiˉ awˬ haiˇ maˇ cawˬ ve chaw ca maˇ g'a ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ hpehꞈ chehˇ htaˇ, hk'aˬ hk'e te leh ngaˬ hui biˇ ve a shaꞈ g'a tuˬ le. Venˇbaˆ maˇ cawˬ leh, daꞈ kehˬ jaˇ leh, hteˇ cawˇ jaˇ leh, biˇ lawꞈ ve a shaꞈ teˇ maˬ htaꞈ ngaˬ hui g'a maˇ na kaꞈ, G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ hk'aw lo, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ biˇ lawꞈ ve a shaꞈ ngaˬ hui g'a hpehꞈ ve, chi ve htaꞈ yaꞈ nyi awˬ g'aˇ teˇ geh k'awꞈ yuˬ k'ai gaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ha k'aˉ laˇ ve pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ bon awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ, chi htaˇ k'oˆ ve maˇ biˇ maˇ lawꞈ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, biˇ ve chaw tehꞈ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo shawˍ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a hkanˍ tuˬ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Shawˍ laˇ paˍ a shu le. Ngaˬ venˇbaˆ cawˬ ve yoˬ k'oˆ paˍ G'uiˬsha yoˬ. Venˇbaˆ maˇ cawˬ k'oˆ laˇ paˍ kaꞈ G'uiˬsha yoˬ. Chi pa taw G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ nawˬ biˇ la peuˬ, nawˬ hteˇ ve cawˇ ve hpehꞈ la peuˬ, daꞈ la peuˬ k'oˆ laˇ ve k'o, ngaˬ hui maˇ hpehꞈ k'ai g'a laˇ? Hpehꞈ k'ai g'a ve yoˬ. Chi pa taw G'uiˬsha awˬ hk'aw lo tiˉ cawˬ ve. Chi pa taw ngaˬ bon maˍ htaˇ teˇ hkui teˇ hkui k'oˆ ve, the impossible maˇ hpehꞈ g'a maˇ hpehꞈ g'a k'oˆ ve hk'a peuˬ awˬ hk'oˆ lo, G'uiˬsha awˬ hk'aw leh apostrophe s teˇ maˬ keu a laˇ k'o, impossible hpehꞈ g'a ve k'oˆ ve hk'e le. Te maˇ g'a, te maˇ g'a k'oˆ ve awˬ ceuˬ disable, disable k'oˆ ve cawˬ, te maˇ g'a, te maˇ g'a, maˇ hpehꞈ g'a k'oˆ ve awˬ ceuˬ cawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha awˬ go le, G O go teˇ maˬ keu a laˇ k'o, God is able, G'uiˬsha te g'a ve yoˬ. G'uiˬsha maˇ te g'a ve maˇ cawˬ, G'uiˬsha hk'a peu-eˬ te g'a ve yoˬ. Chi pa taw, G'uiˬsha ve awˬ bon lehˬ, ngaˬ hui chaw yaˇ htaꞈ biˇ lawꞈ ve chaw k'awꞈ hpehꞈ tcuh laˇ peuˬ k'oˆ ve chi ve nyiˇ taw teˇ taw laꞈ teˇ geh henˇ yuˬ k'ai gaˇ ve yoˬ. Venˇbaˆ teˇ ceuˬ lehˬ, ngaˬ hui htaꞈ te luˬ ve ceˇ le, sin deform us le. Ngaˬ hui htaꞈ te luˬ ve, G'uiˬsha ve awˬ hoꞈ ha pfuhˇ a ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha ve awˬ hoꞈ ha maˇ g'a cawˬ-e tuˬ awˬ pon Saˍtanˍ chi laˬ leh, heˍ ve, G'uiˬsha heˍ ve, chi ve caˇ k'o nawˬ G'uiˬsha hk'e le hpehꞈ la tuˬ ve k'oˆ heˍ ve, hpehꞈ a ve awˬ, G'uiˬsha ve awˬ hoꞈ ha hk'e te chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ a shu yawˇ hk'aw yawˇ maˇ shiˍ, vuiˬ caˇ heˍ la leh G'uiˬsha hk'e le hpehꞈ la tuˬ k'oˆ leh, vuiˬ hkawˇ a na, Saˍtanˍ hkawˇ a na leh, venˇbaˆ te ve ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le. G'uiˬsha ve awˬ hoꞈ ha chi mehˉ k'ai ve yoˬ, ce k'ai ve yoˬ, yawˇ k'ai ve yoˬ. Chi pa taw, venˇbaˆ teˇ ceuˬ lehˬ ngaˬ hui htaꞈ, nawˬ lehˬ awˬ hpfuhˇ maˇ cawˬ, nawˬ lehˬ miˬguiˬ jeꞈ yuˬ leh te a ve chaw hpehꞈ ve yoˬ, nawˬ lehˬ awˬ lawn maˇ cawˬ ve chaw, nawˬ teˇ tcuhˉ tcuhˉ kuiˬ maˇ cawˬ ve chaw tehꞈ k'oˆ la ve. Chi pa taw chaw hk'awˇ laˬ k'o, hiˉ yuˬ tuˬ hk'aw yuˬ tuˬ lu yuˬ tuˬ ceh laˬ ve mehˍ tehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve hk'e le. Venˇbaˆ teˇ ceuˬ, Saˍtanˍ teˇ ceuˬ, haiˬ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui htaꞈ daꞈ ve te laˇ tuˬ teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ le, Jesus Christ reform us. Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ ngaˬ hui htaꞈ G'uiˬsha ve awˬ hoꞈ ha hk'a shuˍ shuˍ k'awꞈ hpehꞈ la tuˬ k'awꞈ te laˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh biˇ la tuˬ awˬ pon G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ k'awꞈ te laˇ ve htaꞈ yaꞈ nyi ngaˬ hui g'a hkanˍ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui teˇ shiˉ le le ngaˬ hui g'aw chehˇ ve ngaˬ hui ve bon kuˬ hkawˇ maˇ heˆ k'o ngaˬ hui ve mawˇ htoˬ, ngaˬ hui hk'a peu-eˬ lehˬ yonˍ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ve Yaˇ hpu htaꞈ shiˍ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, nyi ma teˇ shiˍ tiˉ taˍ leh uiˍ la peuˬ ve chaw hpehꞈ leh, Hkriꞈ biˇ ve hk'a shuˍ shuˍ ngaˬ hui htawˇ biˇ la htaˇ hk'a gaˬ yawˇ te laˇ chehˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ biˇ ve hk'a shuˍ shuˍ ngaˬ hui biˇ la tuˬ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ te laˇ ve, a shu le ngaˬ hui htaꞈ te laˇ ve, G'uiˬsha ve awˬ bon leh G'uiˬsha te laˇ ve awˬ hk'aw lo ceh tiˉ ngaˬ hui chaw biˇ la g'a ve yoˬ. Chi pa taw, ngaˬ lehˬ maˇ biˇ lawꞈ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ ngaˬ hpehꞈ chehˇ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ nyi ma hk'aw keu taˍ tcuh gaˇ ve yoˬ. Maˇ ve liꞈ hk'oˆ kaꞈ cawˬ le teˇ hpaˍ hpaˍ, ကျွန်တော် မဆိုလိုတာ သူသိတယ် le. Ngaˬ hui maˇ biˇ lawꞈ ve, ngaˬ hui maˇ te g'a ve, ngaˬ hui maˇ shiˍ g'a ve, hk'a peu-eˬ G'uiˬsha shiˍ a. G'uiˬsha awˬ te biˇ laˇ tuˬ ve, te daꞈ laˇ tuˬ ve, te hawˆ laˇ tuˬ ve G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw cawˬ taˍ ve yoˬ. Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 3 maˬ, ka naˉ 23 te leh 24 awˬ hk'aw lo, chaw hk'a peu-eˬ venˇbaˆ te leh G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ maˇ mi taˍ. Awˬ hpfuhˇ maˇ piˇ leh yawˇ ve awˬ bon htaꞈ pa taw hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ la ve yoˬ. Hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ la ve lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve htaꞈ pa taw yoˬ. G'uiˬsha lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ biˇ la tuˬ awˬ pon te laˇ peuˬ ve chi ve htaꞈ nyi ma hk'aw hk'a dehꞈ dawˇ nawˇ leh yonˍ taˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ leh venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve chaw teˇ g'aˇ le le ve a shaꞈ teꞈ ve hk'a peu-eˬ lehˬ, G'uiˬsha ve awˬ hoꞈ ha awˬ hk'aw lo k'awꞈ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon G'uiˬsha k'awꞈ te laˇ ve yoˬ. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 15 maˬ awˬ hk'aw lo mehˉ k'ai ve yaˇ paˍ teˇ g'aˇ, awˬ pa ve yaˇ k'awꞈ hpehꞈ la ve lehˬ, a shu te piˇ a ve le k'oˆ k'o, yawˇ te ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ. Awˬ pa k'awꞈ te piˇ a ve awˬ bon hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ k'awꞈ te laˇ ve lehˬ, biˇ ve lawꞈ ve a shaꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ peuˬ. Ngaˬ hui maˇ te yaꞈ ve maˇ heˆ. Ngaˬ hui te yaꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yaꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui maˇ g'a hkanˍ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hkanˍ suh laˇ ve pa taw ngaˬ hui G'uiˬsha ve awˬ yaˇ g'a hpehꞈ chehˇ taˍ ve, ngaˬ hui ve yaꞈ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ venˇbaˆ hpehˇ laˇ ve, yaꞈ sheh teˇ naꞈ htaˇ k'oˆ k'ai ve hk'a, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 8 maˬ ka naˉ 1 tehꞈ 11 awˬ hk'aw lo g'aw nyi htaˇ, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ awˬ hk'aw lo mvuhˇ shawˉ teˇ naꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ bon maˍ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ htaꞈ tcuhˆ g'awˬ e laˇ ve, tcuhˆ g'awˬ e laˇ ve chaw teˇ hpaˍ k'oˆ ve, Saˍ laꞈ-oˬ, Moˉseˍ ve awˬ liˇ teh taˍ ve k'o, yaˇ miˇ ma chaw haˉ chaw te chehˇ laˇ ve, haˉ pui g'a baˬ pehˍ ve yoˬ. nawˬ hk'aˬ hk'e te tuˬ le? Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ peuˬ chiˇ nyi leh teꞈ chiˉ maˇ k'oˆ piˇ, taꞈ iˉ mui a piˇ ve, miˬ chaˇ hk'oˆ lo k'awꞈ hk'aiˉ guiˇ chehˇ ve tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e te tuˬ le k'oˆ ma haˉ k'oˆ. Moˉseˍ ve awˬ liˇ cawˬ ve haˉ pui baꞈ k'oˆ ve k'oˆ ma hk'aˬ hk'e te tuˬ le, ngaˬ hui g'a baˬ tuˬ laˇ haˉ k'oˆ k'oˆ ma nawˬ. Nawˬ saˍ laꞈ k'oˆ ve maˇ heˆ laˇ, nawˬ shiˍ a k'oˆ ve maˇ heˆ laˇ, haˉ k'oˆ k'oˆ ma. G'aˇ hteꞈ g'aˇ hteꞈ buiˆ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, chiˇ nyi a leh k'oˆ piˇ ve, Nawˬ hui awˬ hk'aw lo venˇbaˆ maˇ cawˬ tehꞈ dawˇ ve chaw teˇ g'aˇ awˉ lawˉ peuˬ baˬ loˬ. Baˬ tcuh ve yoˬ. Moˉseˍ ve awˬ liˇ cawˬ ve hk'e le baˬ tcuh ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ tawˇ teˇ hkawˇ keu a ve, nawˬ hui awˬ hk'aw lo venˇbaˆ maˇ cawˬ leh nawˬ maˇ te yaꞈ jaw tehꞈ dawˇ k'o, yaꞈ ve chaw nawˬ suhˉ jehꞈ. Nawˬ maˇ yaꞈ jaw dawˇ k'o nawˬ te k'oˆ piˇ htaˇ, paw hkuˇ taˍ leh Hpaˍriˍsehˇ taˍ leh teˇ g'aˇ hk'a gaˬ kaꞈ yawˇ htaꞈ haˉ pui maˇ baˬ leh k'ai ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo Liꞈ hpu hk'aw nyi k'o ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ piˇ ve, Yawˇ hui nawˬ htaꞈ teꞈ chiˉ maˇ te laˇ laˇ? Teꞈ chiˉ maˇ te laˇ. Eˬ, ngaˬ kaꞈ nawˬ htaꞈ teꞈ chiˉ maˇ te. A yeˇ uiˍ a, venˇbaˆ taˇ k'awꞈ te. Tawˇ hkawˇ chi yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ yaw la chehˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ, maˇ yaꞈ ve chaw maˇ cawˬ, yaꞈ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ g'uˇ suhˍ gaˬ k'o ngaˬ hui htaꞈ awˬ liˇ tawˇ hkawˇ hk'aˬ ma teh g'a tehꞈ ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ chehˇ ve, yawˇ ve haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo a yeˇ uiˍ ve awˬ venˇbaˆ taˇ k'awꞈ te, maˇ heˆ ve htaꞈ taˇ k'awꞈ te, maˇ cawˇ ve htaꞈ taˇ k'awꞈ te, hpehˇ laˇ awˬ lawn k'oˆ leh teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ taˇ k'awꞈ te htehꞈ le. Teˇ pawˆ taˇ k'awꞈ te k'oˆ laˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ nyi ma hk'aw hk'a dehꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, jawˇmawˇ pawehˇ htaꞈ haꞈ yuˬ tuˬ awˬ pon kaꞈ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui chaꞈ chiˆ jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui G'uiˬsha ve awˬ hoꞈ ha htaꞈ te luˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha lehˬ yawˇ ve awˬ hoꞈ ha awˬ hk'aw lo k'awꞈ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon ngaˬ hui htaꞈ tsuhˇ hpuˇ laˇ ve yoˬ. Tsuhˇ kehˬ laˇ ve yoˬ. Yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ miˬ chaˇ hk'aw lo gaˆ toˇ chehˇ ve, yaꞈ k'aw juˇ puiˉ la leh gaˆ toˇ puiˉ leh k'ai cheuˇ jaˇ ve, teˇ hkui veuꞈ k'aˇ peˍ piˇ kaꞈ teˇ hkui chaw liꞈ guiˇ k'ai-oˬ ve, mvuhˇ hpe lo maˇ taˆ-e gaˇ k'aꞈ taˆ-e ve, oˇ iˉ kaˆ g'a hteꞈ kaˇ gaˇ ve chaꞈ chiˆ ve, teˇ hkui teˇ hkui dawˆ piˇ ve, teˇ hkui teˇ hkui deˇ piˇ ve, taˇ k'ai k'oˆ kaꞈ maˇ na k'oˆ ve, maˇ k'ai puiˉ leh tuˉ-e mui a laˇ k'o nawˬ hui g'a dawˇ haˍ tuˬ ve, hko jaˇ leh k'ai hk'e jaˇ ve k'o, haˉ ha lehˬ loˬ yaˇ chi hpeˇ tehˆ jaˇ ve, ha lehˬ cawˇ ve, chaꞈ chiˆ te ve. Yaꞈ hk'aˇ awˬ yanˇ gaˬ k'o, yaˇ peu k'o kehˉ hpu ma awˬ hk'aw iˉ kaˆ lehˬ lehˬ hk'a leh te leh chi kuiˬ leh hk'a leh sho tsuhˇ sho hehˉ la leh hpawˇ deuˬ hk'a leh sheˍ, veuꞈ k'aˇ awˬ suhˉ feuˉ la leh kehˬ k'awꞈ k'ai ve. Yaˇ ehˉ yawˇ hk'aw yawˇ te g'a ve maˇ heˆ, yawˇ te maˇ g'a. A shu te ve le. Awˬ e te piˇ ve, awˬ pa te piˇ, awˬ viˉ awˬ nyi te piˇ ve, te piˇ paˍ cawˬ ve. Oˇ ve hk'a shuˍ ngaˬ hui venˇbaˆ pa taw ngaˬ hui ve chaꞈ chiˆ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ k'awꞈ tsuhˇ kehˬ laˇ g'a tuˬ awˬ pon chi a shu te g'a k'o, G'uiˬsha ceh tiˉ ngaˬ hui htaꞈ te laˇ g'a ve yoˬ. Chiˇ mvuh liꞈ 51 awˬ tawˇ ehˉ suhˍ awˬ hk'aw lo bvuhꞈ taˍ ve tawˇ teˇ hkawˇ cawˬ ve yoˬ. 51 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh awˬ tawˇ ehˉ suhˍ awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, Ngaˬ ve venˇbaˆ htaꞈ yuˬ baˬ laˇ-oˬ, ngaˬ daꞈ la kehˬ la tuˬ yoˬ. Ngaˬ htaꞈ tsuhˇ kehˬ laˇ-oˬ, ngaˬ lehˬ vaˇ meuˇ aꞈ kehˉ hpu la tuˬ yoˬ. G'uiˬsha te laˇ k'o ngaˬ hui awˬ daꞈ la tuˬ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ venˇbaˆ hpehˇ laˇ k'o, ngaˬ hui chi venˇbaˆ awˬ hk'aw lo g'a ponˬ tuˬ ve, ngaˬ hui ve maˇ daꞈ ve chaꞈ chiˆ ve hk'a peu-eˬ daꞈ la kehˬ la tuˬ te laˇ g'a pa leh, G'uiˬsha ceh tiˉ yoˬ. Chi pa taw viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi G'uiˬsha ve awˬ bon lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui ve a shaꞈ g'a teꞈ ve kawˆ hkehˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ hk'a biˇ keu laˇ chehˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve law. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 10, 10 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve yoˬ. Chaw hk'aw lehˬ hiˉ tuˬ lu yuˬ tuˬ tiˇ pehˍ tuˬ laˬ kaꞈ, ngaˬ lehˬ yawˬ teˇ hpaˍ a shaꞈ g'a teꞈ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, a shaꞈ teꞈ ve oˇ ve htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ bon piˇ tuˬ ngaˬ laˬ ve yoˬ tehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ chehˇ ve. A shaꞈ teꞈ ve htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ bon oˇ ve chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui htaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ-oˬ ve yoˬ. Chi ve htaꞈ ngaˬ hui g'a taˍ ve pa taw, chi ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi hk'aˇ suh leh ha lehˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha te ve kanˉ teˇ hpaˍ chi awˬ hk'awꞈ nawˉ hpawˇ lo biˇ lawꞈ ve k'oˆ ve teˇ yanˇ, co ha htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ ve ceh tiˉ maˇ heˆ mehˍ. Co ha ve laꞈ shawˍ teˇ hpaˍ kaꞈ piˇ laˇ ve hk'e, awˬ suhˍ awˬ shaˍ htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ bon teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a biˇ piˇ laˇ ve G'uiˬsha hk'aw kaw lo g'a mawˬ le k'o, tawˆ k'ai ve liꞈ ka naˉ ve 12, ka naˉ 21 tehꞈ 24 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ve nyi teˇ yanˇ htaˇ g'a mawˬ ve yoˬ. Oˇ kaˬ lo g'a mawˬ ve k'oˆ ve chi aˬ htoꞈ ma le k'o, Paˍsaˍhkaˍ pawehˇ caˇ htaˇ yawˬ ehˉ htaꞈ tiˇ pehˍ leh awˬ suhˍ htaꞈ yuˬ leh yehˬ miˉ hk'oˆ lo hk'a shehˍ ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ, G'uiˬsha ve mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ taˇ hkuiˇ htaˇ laˬ htaˇ, yehˬ hk'aw lo maˇ loꞈ-e leh jaw k'ai leh, yehˬ miˉ hk'oˆ awˬ suhˍ maˇ shehˍ laˇ ve yehˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo loꞈ-e leh, awˉ lawˉ peu paw la ve yaˇ paˍ uiˍ hk'a peu-eˬ, a maꞈ lonˉ teˇ hpaˍ Hpaˍrawˇ hawˉ yehˬ hk'aw lo hk'a gaˬ kaꞈ, yaˇ paˍ uiˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ tiˇ pehˍ piˇ ve yoˬ k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve. Choˬ kaˬ lo ngaˬ hui ve yehˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha nyi leh, oˇ yehˬ chi daꞈ jaˇ. A yehˬ chi paw sha jaˇ, yehˬ chi hk'aw lo keu ve shehˍ tiꞈ kaꞈ daꞈ jaˇ. Internet kaꞈ tcuhˉ a ve law. Liꞈ hkawˇ teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'a biˇ keu a ve law. Yehˬ chi daꞈ jaˇ tehꞈ ngaˬ hui ve G'uiˬsha maˇ k'oˆ. Hk'aˬ nyiˇ htaiꞈ ve yehˬ chehˇ ve kaꞈ G'uiˬsha maˇ na. Jeꞈ shehˍ yehˬ chehˇ ve laˇ tehꞈ kaꞈ G'uiˬsha maˇ na. Nawˬ ve yehˬ mvuhˇ hpe lo pawˍ ve laˇ tehꞈ kaꞈ G'uiˬsha maˇ na. G'uiˬsha na tuˬ ve awˬ htoꞈ ma le. Nawˬ ve yehˬ awˬ hk'aw lo awˬ suhˍ ngawˇ ve cawˬ laˇ? Yawˬ ehˉ ve awˬ suhˍ ngawˇ laˇ? Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve awˬ bon nawˬ geh cawˬ laˇ? Oˇ ve htaꞈ G'uiˬsha nyi ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui hk'aw hk'oˆ lo k'oˆ laˇ-oˬ, yaˇ yehˬ teˇ hpaˍ hk'aw loꞈ-e htaˇ chi hk'e yehˬ miˉ hpeꞈ hk'oˆ lo aˬ htoꞈ ma teˇ hpaˍ naˬ teh mawˬ k'oˆ ma, awˬ chuˇ teˇ hpaˍ, awˬ hpaꞈ teˇ hpaˍ, aˬ htoꞈ ma ve tcuhˉ kuiˬ hk'a biˇ teˇ g'aˇ ngaˬ hui maˇ shiˍ kaꞈ nawˬ hui shiˍ ve yoˬ. A shaˍ te ve chi ve teh piˇ k'o, maˇ daꞈ ve loꞈ la maˇ gaˬ ve tehꞈ dawˇ ve tiˉ k'o yoˬ hehˉ. Yoˬ. Ngaˬ hui ve yehˬ teˇ hpaˍ ve awˬ hk'oˆ lo awˬ suhˍ ngawˇ a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, te luˬ laˇ ve haiˬ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui ve yehˬ k'aw hk'aw maˇ loꞈ la lawˬ. Hpeuꞈ maˍ ve liꞈ ka naˉ ve 3 maˬ 20 maˬ awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, Nyi nawˬ ngaˬ yehˬ miˉ paˇ lo huˉ leh htawˆ chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ ve hkawˇ htaꞈ kaˇ leh yehˬ miˉ hpaw laˇ ve chaw geh ngaˬ loꞈ e leh, yawˇ geh teˇ geh chehˇ tuˬ, yawˇ geh teˇ geh caˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Maˇ beuˆ loꞈ la mehˍ, chaw hk'e le maˇ caˇ htiꞈ loꞈ la. Yehˬ miˉ htawˆ laˇ ve ceh hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ nyi le ngaˬ hui htaꞈ htawˆ laˇ chehˇ ve awˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ tiˉ maˇ heˆ. Neˇ haiˬ Saˍtanˍ teˇ hkui teˇ hkui beˬ ve, teˇ hkui teˇ hkui lawˇ ve, teˇ hkui teˇ hkui ngaˬ hui geh htawˆ la ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ htawˆ chehˇ ve maˇ heˆ. Chi ve htaꞈ ngaˬ hui na g'a tuˬ loˍ ve. Chi pa taw Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo awˬ suhˍ ngawˉ taˍ ve yehˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ve, awˬ hk'aw lo mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ maˇ loꞈ e htaˇ, yaˇ paˍ uiˍ teˇ hpaˍ maˇ g'a suh ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, tawˆ k'ai liꞈ ka naˉ ve 3 ka naˉ 21, 22 awˬ hk'aw lo G'uiˬsha aˬ htoꞈ ma k'oˆ piˇ taˍ le k'o, nawˬ hui Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo tawˆ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, 430 hk'awꞈ nawˬ hui awˬ ceˬ te ve, tawˆ e ve teˇ shawˉ k'o laꞈ hpui laˬ jaˬ taˇ tawˆ e. Eˇjiˇtuꞈ yehˬ k'a teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo k'ai leh nawˬ hui heuˆ gaˇ ve hpu shi shehˉ hk'a peu-eˬ haˉ ca lawˬ heuˆ. Ca lawˬ heuˆ k'o nawˬ hui heuˆ gaˇ ve hk'e le g'a tuˬ, piˇ laˇ gaˇ ve nyi ma cawˬ tuˬ, ngaˬ lehˬ yawˇ hui nyi ma htaꞈ gu piˇ pa piˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve hk'e le. G'uiˬsha k'oˆ a ve hk'e le aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le. Yaˇ uiˍ teˇ hpaˍ suh laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Hpaˍrawˇ jawˇmawˇ kaꞈ nawˬ hui Iˉsaˍreˍlaˆ chaw sho shaꞈ jaˇ haˉ k'ai haˉ k'ai haˉ tawˆ e loˬ k'oˆ ve, oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ G'uiˬsha k'oˆ a ve hk'a shuˍ yehˬ tcuhˉ k'aw taˍ ve a shu yawˇ ve paw leˬ meh leˬ lawˇ paˇ teˇ hpaˍ geh lo k'ai leh, nawˬ geh lo chi mo mo kanˉ te a ve ngaˬ hui loˍ ve hpu shi teˇ hpaˍ pehꞈ la k'oˆ htaˇ, aˬ htoꞈ ma heuˆ gaˇ heuˆ gaˇ hehꞈ, aˬ htoꞈ ma guiˬ kaˇ yuˬ k'ai gaˇ yuˬ k'ai, hpu ta k'oˍ lonˉ chi teh ve k'oˆ loˬ naˉ ne. Chi pa taw oˇ Siˉnaꞈ hk'aw hkuiˉ puiˍ lo shi nuˇ shaˉ hoꞈ lawˬ g'a ve, shi hk'eun tcuhˉ hk'eun hk'a biˇ cawˬ pa taw shi nuˇ shaˉ hoꞈ lawˬ g'a htaˇ hk'a gaˬ, Eˇjiˇtuꞈ chaw ve paw sha ve mawˇ jeˬ hk'a peu-eˬ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ yuˬ tawˆ e k'ai g'a ve yoˬ k'oˆ ve chi g'a mawˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le. Yehˬ miˉ hk'oˆ lo awˬ suhˍ shehˍ ve G'uiˬsha hkawˇ na yuˬ ve pa taw, yaˇ uiˍ g'a ponˬ ve awˬ hk'oˆ, yehˬ k'a awˬ hk'aw lo loˍ ve awˬ bon teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha hk'a biˇ k'awꞈ piˇ ve yoˬ k'oˆ ve chi ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw, yawˬ teˇ hpaˍ a shaꞈ g'a ponˬ ve awˬ hk'oˆ, a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ bon kaꞈ piˇ laˇ tuˬ ngaˬ laˬ ve yoˬ k'oˆ ve chi ve, G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ ngaˬ hui teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha lehˬ biˇ lawꞈ ve awˬ bon chi teˇ hpaˍ piˇ laˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve awˬ hk'aw lo, co ha htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve ceh tiˉ maˇ heˆ. Yaꞈ sheh ngaˬ k'oˆ ve hk'e le, Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 12 ka naˉ 1, 11 awˬ hk'aw lo g'a nyi, co ha ve laꞈ shawˍ, Awˬ ha hpu ve laꞈ shawˍ k'awˇ maˬ nawˬ hui htaꞈ piˇ laˇ tuˬ ve, Gaˍlaˍtiˆ liꞈ ka naˉ ve 5 ka naˉ 22, 23 hk'aw g'a nyi, Awˬ ha hpu ve awˬ shiˍ k'awˇ shiˍ kaꞈ nawˬ hui htaꞈ hk'a dehꞈ k'awꞈ piˇ laˇ tuˬ ve, co ha hpawˇ caˉ daꞈ leh a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw biˇ lawꞈ g'a tuˬ, awˬ hk'oˆ kaꞈ a shaꞈ teꞈ htaˇ loˍ cawˇ ve hk'a peu-eˬ k'awꞈ piˇ laˇ tuˬ ve, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ leh yawˇ ve hteˇ ve cawˇ ve teˇ ceuˬ htaꞈ awˉ lawˉ ca-oˬ. Hk'aˬ hk'e g'a caˇ tuˬ, hk'aˬ hk'e g'a dawˬ tuˬ, hk'aˬ hk'e g'a veuꞈ g'a deh tuˬ, chi teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ yawˇ nawˬ hui htaꞈ htehˍ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ to hk'a dehꞈ ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ mehˍ laˇ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ awˬ pon bon maˍ 28 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ kaꞈ, yaꞈ nyi nawˬ hui ngaˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ na yuˬ leh te k'o, aˬ htoꞈ ma te kaꞈ uiˍ la mvuh la hpehꞈ la ve awˬ bon htaꞈ g'a tuˬ ve, venˇ hk'aw lo chehˇ kaꞈ uiˍ la tuˬ ve, hk'aˇ hk'aw chehˇ kaꞈ uiˍ la tuˬ ve, te taˍ hk'a taˍ ve kaꞈ daꞈ la tuˬ ve, ceˇ hu taˍ ve kaꞈ maˇ la tuˬ ve, shu hawˉ chehˇ ve shu mehˍ tu maˇ hpehꞈ, shu ve oˉ k'oˍ g'a hpehꞈ tuˬ ve tehꞈ k'oˆ taˍ ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ cawˬ ve yoˬ. Ca taw Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ k'o lehˬ maˇ g'a haˍ g'awˇ k'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ maˇ heˆ. Chaw yaˇ hpehꞈ ve pa taw maˇ biˇ maˇ lawꞈ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui geh cawˬ ve pa taw, naˬ la gawˬ la tuˬ yoˬ, tuꞈ la hkanˍ la tuˬ yoˬ, sho kaꞈ sho k'ai ve kaꞈ g'a hpuˇ tuˬ yoˬ. Aˬ htoꞈ ma te kaꞈ maˇ g'a-o ve haˍ jaˇ teuꞈ jaˇ ve kaꞈ g'a mawˬ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, a yeˇ uiˍ ve awˬ ma le, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ na yuˬ chehˇ-a. G'uiˬsha htaꞈ hk'a dehꞈ ka tiꞈ yeˬ chehˇ-a. Oˇ hk'e te k'o, Yawˇbaˆ hk'e le tuꞈ hkanˍ ve awˬ yanˇ oˇ ve ponˬ a laˇ k'o, teˇ naꞈ htaˇ ngaˬ hui loˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha yawˇ geh hk'a biˇ cawˬ taˍ ve yoˬ. Cawˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh yaꞈ nyi G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve awˬ bon k'oˆ ve chi awˬ, ngaˬ hui lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hk'a biˇ yonˍ tuˬ, hk'a biˇ g'aˇ va tuˬ, a shu yawˇ venˇbaˆ htaꞈ hk'a dehꞈ dawˇ hpfuhˆ leh yawˇ maˍ laˇ ve hk'aˇ suh ngaˬ hui hk'a dehꞈ a shaꞈ teꞈ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, awˬ leh meuˇ k'oˆ laˇ gaˇ ve, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ biˇ jaˇ lawꞈ jaˇ ve yawˇ ve awˬ hoꞈ awˬ han te hpanˍ taˍ ve yoˬ mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ, neˇ haiˬ Saˍtanˍ lehˬ, biˇ jaˇ lawꞈ jaˇ ve yawˇ ve awˬ hoꞈ awˬ han htaꞈ te luˬ taˉ laˇ ve yoˬ. Te luˬ taˉ laˇ ve oˇ ve htaꞈ G'uiˬsha lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui htaꞈ awˬ bon oˇ ve k'awꞈ piˇ laˇ peuˬ. Chi pa taw, G'uiˬsha ve awˬ bon lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui biˇ la tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ pawˆ taˇ k'awꞈ luˬ k'ai tcuh loˬ. Teˇ pawˆ taˇ k'awꞈ shonˇ k'ai tcuh loˬ. Hk'a dehꞈ yonˍ leh hk'a dehꞈ vawˆ taˍ ve htaꞈ hk'a dehꞈ vawˆ ciˇ leh a shaꞈ teꞈ k'ai veuˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 5, 48 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, Hk'e te leh mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve nawˬ hui ve Awˬ pa G'uiˬsha biˇ ve hk'e le nawˬ hui htawˇ biˇ la piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve pa taw, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve biˇ ve a shaꞈ k'oˆ ve lehˬ, aˬ htoꞈ ma ve htaꞈ k'oˆ ve le. G'uiˬsha shawˍ laˇ ve, G'uiˬsha yeunˇ laˇ ve, G'uiˬsha hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ la peuˬ k'oˆ laˇ ve, G'uiˬsha nawˬ venˇbaˆ maˇ cawˬ k'oˆ laˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui g'a tuˬ awˬ pon, aˬ htoꞈ ma g'a te tuˬ loˍ ve le. Ngaˬ hui awˬ pon ngaˬ hui awˬ tan hkanˍ suh ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hk'a dehꞈ nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ yonˍ tuˬ, yawˇ uˉ peunˍ laˇ ve htaꞈ hk'a dehꞈ hkanˍ yuˬ tuˬ, yawˇ ve tawˇ hkawˇ hk'aˇ suh hk'a dehꞈ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ yawˇ ve haꞈ pehnˇ ve htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ veuˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve haꞈ pehnˇ ve htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ maˇ biˇ lawꞈ htawˇ, na g'a daꞈ ve awˬ hk'aw lo teˇ geh laꞈ sheh caˉ daꞈ leh kanˉ te k'ai-a veuˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve haꞈ pehnˇ ve htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui teˇ g'aˇ ve venˇbaˆ teˇ g'aˇ hpehˇ daꞈ-a veuˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve haꞈ pehnˇ ve htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui teˇ g'aˇ ve awˬ vuiˬ teˇ g'aˇ g'a ga pfuhˇ daꞈ-a veuˬ. Ngaˬ hui hk'a peu-eˬ kaꞈ yaˇ ehˉ htaˇ hk'e le laꞈ k'aˉ hk'oˆ k'uˉ daꞈ-a taˍ leh a shaꞈ teꞈ k'ai ve k'o, biˇ lawꞈ ve chaw maˇ cawˬ k'oˆ kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve biˇ ve a shaꞈ yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo g'a hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le htaꞈ awˬ bon jaˇ.